Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Jerál Henrique da Costa, abertura semináriu monitorizasaun no avaliasaun PNTL, tinan 2023. Semináriu monitorizasaun no avaliasaun ne'e rasik realiza iha salaun Komandu Jerál PNTL Caicoli, kuarta-feira, loron 26 fulan Jullu tinan ne'e. Hala'o avaliasaun ba servisu ne'ebé envolve komandante munisípiu, komandante unidade no xefe departamentu sira, hodi halo reavaliasaun ba iha implementasaun planu anuál ne'ebé PNTL fó sai ona. PNTL mós halo avaliasaun ba implementasaun planu estratéjiku PNTL nian, inklui sinku prioridade komandu PNTL nian, ne'ebé maka implementa iha tinan ne'e. Komandante Henrique da Costa afirma, Gabinete Planeamentu sei halo aprezentasaun no sei haree mós kona-ba atinjimentu ba implementasaun no planu hotu, nune'e bele ajusta no prioridade governu nian. PNTL mós orienta ona planeamentu sira tun ba munisípiu, hodi akompaña sira-nia implementasaun iha terrenu, no fó mós orientasaun hodi identifika ba asaun ne'ebé di'ak no la di'ak iha terrenu. Avaliasaun ba iha servisu ninian, ne'ebé maka envolve komandante munisípiu sira, unidade sira, xefe departamentu sira, hodi halo fila fali avaliasaun ba iha implementasaun ita-nia planu asaun anuál, ne'ebé maka ita fó sai ona, i mós, ita mós hodi halo mós avaliasaun ba iha ita-nia implementasaun ita-nia planu estratéjiku PNTL ninian, no mós ita-nia sinku prioridades komandu ninian ne'ebé maka ita implementa iha 2023 ninian. Ita-nia parte Gabinete Planeamentu ninian maka sei halo aprezentasaun, i orsida sira mós sei haree kona-ba iha atinjimentu ba iha ita-nia implementasaun ita-nia planu sira. Para atu nune'e ita ajusta ho planu prioridade husi governu ninian, atu nune'e ita labele la'o sai husi planu prioridade governu ninian. I ita mós orienta para atu nune'e avaliasaun ne'e remata, husi parte planeamentu ninian mós tenke tun diretamente ba iha munisípiu sira, para atu nune'e hodi akompaña sira-nia implementasaun iha terrenu. Depois bele halo mós, bele fó mós orientasaun, karik hanesan identifika buat ruma ne'ebé maka la di'ak ka la loos ne'ebá, bele fó kedas orientasaun para atu nune'e iha terrenu sira bele halo servisu ho di'ak. Portantu, hola parte iha semináriu ne'e mak Komandante Komandu Operasaun Administrasaun, Komandante Komandu Munisípiu 14, Komandante Komandu Unidade, hanesan UPM, UPF, UEP, Xefe Departamentu no Xefe Gabinete, inklui Komandu PNTL sira hotu. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.